Oi meninas, tudu forti? Bem-vindo a mais um vídeo na canal. Meninas, hoje eu trago nhos um tema super importante. Caspa. Nesse vídeo nu ta ben sabe kuzé que é caspa, pamodi que ta aparece e modi que nu ta cuida dele. Esse tema ta atxa assim bastante importante pamodi muita alguém assim ta sufre desse problema e ka tem noção de modi que pode cuida ou de modi que pode acaba pa danifica o couro cabeludo e impedir o sim de ter um bom crescimento de bu cabelo. Caspa é uma doença que ta ataca principalmente nos couro cabeludo e na casos mais graves é chamado como dermatite seborreica. Nem sempre caspa é considerado dermatite e nem sempre caspa é considerado doença. Caspa é considerado doença horas que bu tem nele há muito tempo e já bu experimenta vários tipos de tratamento e nenhum ka kre passa. Kuzé que caspa ta provoca? Caspa ta provoca coceira, vermelhidão, horas que você ta coça demais com unha e também descamação. Nesse vídeo também nós tem que quebrar um mito de que pessoas ta fla ma caspa é falta de higiene ou é pa mo ka ta lava o cabelo ou mo ka ta lava direito. Meninas, caspa ta aparece pamodi excesso de oleosidade na nos couro cabeludo. Kuzé que ta causa caspa? Clima seco, mudança de temperatura ta interfere sim na oleosidade de bu couro cabeludo. Lava cabelo com água quente demais também e estresse. E sim, caspa pode ser consequência de bu emocional e de bu estilo de vida. Caspa ta aparece também pa mau uso de produtos, por isso que sempre ta fla pa nhos usa produto de acordo com nhos tipo de cabelo. Modi que nu pode evita caspa? Lava cabelo com água frio ou mais pa morno do que pa quente. Mais um vez usa produto para o tipo de cabelo. Pa bo que ta sofre de caspa, tenta usa produtos liberados principalmente. Pa só compra tipo por exemplo um produto anti-caspa. A maioria desses produtos anti-caspa tem alto sulfato nessa composição. Então, bu ta aplicar na bu cabelo pa modi moça ta retira aquele caspa, bu couro cabeludo ta entende, mas tem que produzir ainda mais óleo. Então, aquele caspa nunca ka ta passa. Então, pa bo que tem caspa, fica atento a tipos de produtos que bu ta usa. Evita aplica produtos próximos de raiz de bu cabelo. Pontos importantes, meninas. Pa bo que tem caspa, tenta perceber antes kuzé que sa causou caspa. Pamodi às vezes pode ser algum produto que sa causou caspa, um determinado produto, e não sim pamodi oleosidade do couro cabeludo. E se for mesmo um caso mais grave, que eu tenta de tudo, que ka ta passa mesmo, tenta procura um médico dermatologista. Pamodi ami ka nenhum médico e ben li só clarear nhos ideia de o que é caspa e modi que ta aparece. E pa explicar nhos, ma caspa é uma coisa comum, muita alguém já passa pa isso, a mim também já tive caspa. E mim, na minha caso, eu tive que procurar médico sim, modi que aqui já arrisca nas receitas caseiras pa ben acaba com caspa. E mim passar um shampoo, e aquele shampoo é aquele meninas que chama Nizoral. Está vendido na farmácia. Foi o que eu usa para acabar com a caspa e juntamente quando caspa surgiu as coisas e tipo descamação branco na costa, tipo que nós chama terimos. Yeah, então esse shampoo ali também é super indicado para quem tem descamação branco no corpo. Está ali bem escrito para um tratamento de infecções para dermatite seborreica, caspa também está ali escrito. Está bem dentro do ali, está bem nesse frasco ali de 100 ml. Vou lavar o cabelo com ele de 2 em 2 dias. E a mim foi assim que eu fazia, a caspa desaparece para dia de hoje. Ainda hoje não estou usando mais na pele, porque eu tenho alguns problemas de pele, principalmente na verão, horas que vai para praia, ok, minha pele está descama tcheu, então aquele shampoo ali que está salvando sempre. O shampoo que está na qualquer farmácia, nome Nizoral, nunca, e acho que pode sim comprar sem um atestado médico, mas para você que crê tem mais informações, você pode perguntar ou procura o médico dermatologista, ok? Bom, meninas, espero que esclareça as dúvidas sobre caspa. E uma caspa é que a falta assim, de higiene, é um problema comum que está surge na couro cabeludo. N ta spera ki nhos gosta di dika ki N da nhos i di nha partilha ki N faze nhos di nha spiriénsia ki N tive ku es xanpú. N ta spera ki nhos gosta di vídiu. Si nhos gosta, nhos mete kel like, nhos subskreve na kanal pa ken ki é novu, nhos partilha ku amigus pa ken ki sa ta sufri di es prubléma kaspa, pa es sabe modi ki el ta konbate-l, ok? Vá, un grandi beju, até prósimu vídiu. Txau!